Kalau semisal nenek-nenek di panti, Bentar, maaf. Ini udah cukup belum belakangnya sih? Udah cukup. Agak grepes. Iya. Grepes. Malah cukuran. Saya tidak setuju dengan itu semua. Saya tidak setuju dengan itu semua. Bapak jangan asal. Batuk dulu. Oke, jadi kalau Pas banget kronologi gua di bawah seperti lagi. itu, Saya sebagai PPP atau P3 saya tidak setuju. Apaan? Bagi Bapak. Ya pengacara Persatuan Pembangunan. Soalnya saya Jangan. Ini kan pengacara saya, weh. Pengacara saya. Cuman lu bedain atu doang. Kalau mau bedain dua. jadi saya mau istilahnya ada itikat baik untuk beliau karena Pak Komandan sendiri ini Pergi gak lo? Kalau mau ngeselin nih orang. Kamu gak pernah jelas dari awal. Dari awal muncul gak pernah jelas juga mana Emang ngomong nih. begitu pengacara begitu dia. saya ada itikat baik karena membantu komandan Anda loh. Kalau tidak kayak gini proses akan Iya panjang. bener. Sur, Silakan. Lu pakai dikodein lagi lu.